this is our leading Welsh sale now. And since they've moved the market from out of the town to here, our sales just get better and better. We get more buyers coming here, better bulls, and it's really lifting. So we're expecting to have better Charolais cattle in Wales. Ond mae'n safon gwych iawn o teiro wedi bod yma. Rhaid dweud mae'r teiro ers, wel, yn yr ugain mlynedd dwytha yma wedi gwella yn anghredadwy a chwarae teg i'r gwerthwyr. Maen nhw yn lle mynd ar teiro gorau na fyny i Ogledd Lloegr ac i ar Alban i gwerthu. Mae safon y teiro wedi bod yn wych iawn yma heddiw, dweud y gwir. Safon wedi gwella yn Trallwng ar hyd yr 2 blynedd ddiwethaf, chymod. Mae teiro, falle dim gymryd o bobl yn mynd lan i'r Alban nawr i werthu teiro. Mae fwy o bobl yn dod i'r werthiant lleol, chymod, de. Yr sel gyntaf wedi bod i lenni a wedi gymaru ar sel ei llynedd yn gedi bod y safon yn lan ystod yn gwella. Ydy pethau'n argoeli'n dda ar gyfer y flwyddyn? Byddwn ni feddwl yn ni, byddwn ni'n disgwyl gweld prisiau at ei gilydd na sydd wedi bod iddi, ond gyffredinol werthodd y weddol. Dwi wedi cael y faint o fod newyddau y mis nesaf yn lywydd rhyngwladol o'r bryd. Mae confensiwn yn dod i Bryden blwyddyn nesaf ac wrth gwrs yn edrych ymlaen oherwydd i'r 100 mlynedd wedi pasio ar staff y bryd i'r wlad yma am y tro cyntaf. O'r bryd mae yna datblygiadau a mae yna lawer o bobl yn edrych am wahanol bethau a maen nhw yn newid ond yr un peth ar bob peth mae ffasiwn yn bwydiau gwathau hefyd. Ond mae'r bryd wedi datblygu ac rhaid i fi ddweud mae yna ddimand mawr am y gwartheg stor sydd wedi cael ei croesi efo teiro Charolais. Mae nhw wartheg sy'n dod i bwysau, mae nhw'n gwneud y job farchad gig yn spot on fel sy'n sais yn dweud. Ac felly mae yna ddimand mawr am y gwartheg stores sydd wedi cael ei cynhedlu gen teiro Charolais. Ac mae hynna'n arbrofi'n dda iawn i'r bryd. Mae yna lot o lwyddiant heddiw, dwi'n meddwl allan o'r 6 clas, mae yna 4 o'r clasys wedi cael ei ennill gan Deiro o Gymru. Y prif wobr yn mynd i Kevin Thomas o Rydfra Welfrau ac yn torri record farchnad yn Trallwng o 9,000 o guineas am y taro oedd yn champion yma heddiw. A wedyn y Gil Championship yn mynd i Esmor Evans o Meirdy a dwi'n meddwl bod hwnna'n 5,500. Felly mae'n dangos bod yna bobl ar yr arian uchel am Deiro o safon da yma. Tipyn o gamp achos o teiro da yma trwy'r sioe, chymod, fe? Ie. Oedd 4 taro dyn ni yma, gyda ni 30 ail a cynta a'r overall champion. Taro wedi magu'n hunain yw wedi, mas o fiwch wedi magu'n hunain hefyd. So mas o taro o'r enw Bretnaws Vigorous. Ni wedi cael tipyn o lwyddiant gyda Vigorous ar hyd y blynydde. Beth sy'n dda, beth mae fe'n lloia bydde'n rwydd, so mae fe'n gwrdd i'r brynwr. We have a presentation to make to Kevin Thomas, and it's for the most improved herd genetically Charolais herd in Wales. He's also coincidentally won the championships today, so something must be working. So we've got our hierarchy here today as well. We've got our president Jimmy Wilson and our chairman Martin Donnicke. So I can ask Jimmy to present Kevin to the Lord. Thank you. Wobr yw y most improved herd in Wales yw wedi. Yn gwneud fel analysis ar bob herd yn Gymru. A wedyn y lloi a'r teiro ifenc sydd wedi improfo mwyaf yn Gymru na'r award wedi ennill. Sy'n gael mae fe'n dangos i'r pobl sy'n prynu teiro dyn ni ar hyd y blynydde. Bod ni'n concentrator cael gwartheg a teiro i loia pethau'n rwyddach a cael falle fwy o confirmation mewn i'r teiro. Cael y siap ar hyd a'r pwysau, sy'n bwysig diwedd y dydd yn enwedig yn gwartheg Charolais, fe? Mae yna safon da wedi bod. Mae wedi gwerthu ddigon cyson trwyddo. Wrth gwrs, mae'n braf bod rhywun o'n hardal ni yn Gorllewin Cymru wedi ennill y pencampwriaeth a wedi cael pris record yn y Trallwng yma o 9,000 o bunnau. The standard, the top end has been very good. They've been well bid for today. Buyers have been bidding to a budget, which they do, but they've had to lift the size higher than they usually have to do, so it's been very good. Gwych iawn, dyn ni wedi symud yn wych iawn, wedi symud 50 allan o 66 o Deiro, ac maen nhw wedi average o 3,700 y 2 bid.